Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete omosikari otari namang'ana eh. Nyabete. Nki okoyomete nanga iga iga? Nki okwomboria gokora? Tondochi? Ninkoroche ng'aki? Eh. Eeh. Amang'ana nagoete last ngwakorete naende nagotetie. Kwaete kwang'e inye kwaete nyoko gose kwaete ng'o? Nagotetie obeke ebindwese biria biaye ebioto biria egari biende ase ng'ina. Bono narentire omwana togocha komenya nere, omwana ochiete esukuru omwana obwate afya, tari oria omwete amakairo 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 bono banga amamiri gochia. Oroche omwana buna are, mtoto ame mtoto unapiga pamba, omwana akire epamba are smart, oroche omwana, omototo isi. Bono gwatete manye na ebigo biria onye kimbwate omwana buna oyo. Igo ne university akorete? Eh? Oyo. Ngokora are ere, Eh. onye kinde moyo iga e university ero ngokora are bagakora nonye PhD. Eh. Eeh bono. Bono ase obweng'e, mtoto ni pamba, mtoto ni avocado, mtoto ni chipusi, mtoto ng'aki kwamoroka? We o namete kegusii. Omwana oyo okoigwa egesongo gioka, omwana na egesongo gioka amaene. Tiga bono naende nyorobi, Eh? igaa na ebinyoro, nki kwamoreterete aa? Tagocha arore ng'ina. Bono ng'o ogochaka kogoa energy yaye ri makairo ayio nanywe nchake gokwana ebisonga na omwana, inche omwana oyo arankonye. Egobidi, egobidi oende nonye class one bono ng'aki ocha gokwana omwana egesongo onye omwana one egesongo agokwana. Ogwatete nyomana, omwana ango oyo omaete egesongo bono ng'aki ogokora? Aye nanyore amagana ao tari onsi. Eh? Nonyorete buna gwansaire korwa mino, State House eria yaino baba mo mpaka CCTV, he, chikamoreka. Gaki lakini Ogasoa gochia State House, ogantiga isiko, ewatchman, eh, naende nki nki okomboria inche? Inche gokomobisa, egento ekebe eriogo, bono iga mpigeti nga fix nga engage. Eh. Egesongo ekio nokeigwete? Ng'aki? Ngai omwana atranslate. Ng'aki? Pick, fix, engage. Gwachire nkuma. Aba! Yaani obobariri bwao nkorinde are. Ehe. Igo bono nabwo ongorerete chianga echi mbegete. Ehe. Gose nabwo ongorerete chiyeafoni echi. Ehe. Baba, kanyaga kubwa kubwa kama ndogo ndogo itakuangusha. Nikanyage kubwa kubwa? Kama ndogo itakuangusha. Tindi riboti riagaye. Oroboti naru rore fuli. Amang'ana ago bono nkonya revise. Naigwete? Egesesibuku eki konya ogachete. Tiga ang'e nago. Page ki gwaikire revision? Bono onde page one nkonya kogotubora. O mpaka page 40? Tari omwana aretire, nkemineti. Kwareta? Eh. Inche ne refugee camp kwareta? Hello. Eh, naki ore ekiaba uko smart aje. Hii asante. Uko aje? Uko poa? Ndio natoka church naelekea home nimechoka bono nabwati ganda atimoke ekendire kere iga igafara manye goika ka. Ee, rero naki mwakora mwende ekanisa. Mama okoira. Mama rero ontebie toimoke toimoke iga toende. Mm. Ngai are. Gose nigo iga para torochi gochika mama nchorere mama nchorere mokeire ominto. Mama oyo. Mama naki bono. Hello. Hello mama naki. Yaya baba omwana one nondoche, ee. Ee ningoroche. Ntebia, ee, naki ogendererete? Naye bono. Ee ninche. Mpaka etukia omwana one etukia obe. Chimbuche bono gose naki? Yaya mama tari inche. Ee. Ee nedae. Ama nafuta abegete gochia ekanisa manya. Manya mama akobeka afuta gaki omwana one ore Mombasa. Gaki yaya bobe sana. Sawa aye sawa aye tiga toraika kare tochi torore nki tokori bono. nkobaakera ande. Teba chibesa, teba chibesa. Mama, mama gakombekera ninche ngomina. Twende bono. Inche ekero nare gocha inche gwatete inche korenda chikwerende ebioto biria, narete nkorokia omwana ekisambo ng'a nki omwana tocha gosoka ng'a ki are, omwana. Igo bono omo- o- Eh, oyo na nakorete. omwana omokungu abiarete okoroka egioto. Omwenete, kwamwenire. Nagotebi nanyora, magana ago inche tintege, naende ngokoripoti inde ase omoganda. Okoripoti ng'ina agokorerete. Nki okombwateria? Inche nare kogenda gochia nakobwatia. Bono nki ogonkwaneria? Igo nebirongo naro akorwa moino bono nomeire omonto na omwana, mtoto safi, mtoto aliyopakwa omo, eh, kwachapa kwata uto. Mtoto yogati, eri nario takora. We mototo, mototo safi, unaitwa nini? Mtoto ekesongo, tori gwadwa ase How are you, your name? Bisongo ebi tori koigwa. What are you, what are you, your, mbekere buya. Huyu ni mtu wa hivi hivi, anatuchimbia ni wa kutuchimbia machoo huko nyumbani, toilets, yani I mean kisima, toilet. Mtoto Hana hata 10 bob huyu hata hawezi tusaidia. Yaani yote hiyo mwana ni mtu wa kuchimbia visima. Wewe mko na kisima kwenyu? Haya hiyo yenye nilichimba iko wapi? Mami ujai. Moteiye kene sinje gwatete goke gusi. Mwana tari goke gusi. Ama tari ke kemana Motei ng'a chiange chiobe ketene chiane. Esigati igo asa konyerusia ora. Esigati eno machi pesa nagorete. Eh. Bono na kwarire chiane bono gwachaka koembangisa. Esigati ase nero erengeti iga aria omosubati oria embura ekonyirera, okandangeria ng'a inchuo ngorigererie gose mbuya ere. Bono obe ondosete ime, bono huyu ndio wa kuchimba visima, huyu ndio wa kuchimba migodi, huyu ngo sawa. Mbikoerere babora boke. Ki kiokoeresera omwana ng'a okangorera esigati? Eh. Kora ebiarosoki buna matansuru bono oyagete chirangi, oroche ng'a bono gwakebiora. Notakae, ebi bionsi ninche ngorete ebi. Omwana nabwate oroboti oro? Tiga nkwanie omwana ase omoyo oyomo. Mami, this guy has no money. This man is bankrupt as poor as church mouse. Ah. Eh, ntorora naye as poor as bankrupt egeka gwakanda boki gocha gombogane gocha geyachire kombogani igo tokonyore roche nyakwana tura kabisa ki kwanza okonya kombwateria inche bono mbwate enew kachi kwanza okonyoria ase nare gochi mbwate risweetheart ridarling ngochi goikera ebiruka mpaka bono koiranerigwa abana Konyori bosa ng'a bankrupt. Ndoke no ondame inche? Oh, nkoririgia ore, ndikobora. Tontenokera igo naende. Ekero nakorangeria nakorangeria kimete ekere nakorangereria. Togokwana rende. Igoro ekero twaumeranete naye ng'ai kwenge gochia? Kwa ase ngote ase ngochia. Omboete bono okong'iraneria igo? Ng'a nabori ng'ai kwenge gochia ekiagera indi kwarwa esukuru. Tora torabeka nonya bitabu ase bibwente koba, ocheki chianga chiao gose chimbeba nchiriete, aye gwachakire obwoyogi, kwenda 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 kwenda, otari gotenoka nonya mino okore nonya kende. Nonya oyo nonyo no no nonya baria konya bakomisiri, mbagokona naye. Bono, ata tinakoesa ase nachiete kare gose gokwana amang'ana amange amange amange. Ong'erese ng'e ong'erese ng'e nkorere ki? Riria okomboria. Omanyete ekero omonto aachire iga iga ngotimoka are nonya ogotimoka nonya amache nkwanywete nomanyete mache ki abanto bakonywa Shida yao neye iga abwo, rende to- tongambera okaye mama. Oo, inche tari nyoke? Ee to. Omanye inche tari sagini. Nimoki orotacho korwa ngogwaka rimo, nkonanteranie gochia rogoro abwo. Tingogwaka, tingogwaka. Inche ntiki kwanangeretie tonto ing'a nokomboria sinachete kwanangeretie. Sai na ekemama, omanyete onsi tona gonsekia bosa igo, oko nogonsekia ore. Nkogosekia inde? Tiga ngotebie iga buna, macha konyora ngokoboria iga. Tari Inki ng'a ati. nakora omonto koigwa naitire? Oganye toite omonto omanye gochaka gokoboria, noche ebinto buna bichire isiko iga iga. Aye tokorora bamura aba gose momura oyo okorire egasi, omo okonye ebinto ebi binde bire korwa abwo, gose otete nkore ekere ngokora naende Bono nchake gokora. bwakire, inche ndi nabokanire ase ogokora chigasi echi. Bono bwakire. Eh, eri namang'ana igoro okomburukaneria mpaka Nonya rero. chitajiri nko nkoboka chire chinsa echio okoboka, saa ine. Inche naye ngokoboka late, ngokoboka late. Egasi eye yonsi nagakora isiko iga iga, ebinto igo oroche buna bichire iga, eh, yaani. Bono ntoeane ekiagera rero gwakorire egasi. Omoiseke. Ntoeana tari? Moeana ng'a? Ogokora rituko erimo egasi, totete totare iga. Omanyete next minute nko nkoimoka korwa iga iga, ngokobucha gete orwe gete. Tokobucha nki oganyete? Nki oganyete? Omanye gotebia mama nki kwang'itera. Onye mama tarambori, sagini tarambori, aye ning'o? Sawa. Ningosigete aye nomwana ominto, Karuga iga riba, nombuete. karuga iga riba ndagwake, o- make sure ebinto aye na sagini na mama omino oywo, kwarokire mama, momaeti buya.